Страналӧн медшӧр праздникӧдз коли некымын лун. Юркарын уна стрӧйба мичмӧдӧма нин, а Стефановскӧй изэрдын дасьтысьӧны парад кежлӧ. Кувлытӧм полк таво мунас выль форматын. Кыв сета Юлия Момотовалы. Бумагаысь гулю, война кадся кывбуръяс да ветеранъяслӧн серпасъяс. Коми Республикаса велӧдан министерство керка дась нин Победа лун кежлӧ. Быд уджалысь висьталіс аслас герой йылысь, коді пуктіс пай война кадӧ. Шуам, Надежда Якимовалӧн пӧрысь дед служитіс Белорусскӧй фронтын да вермис мунны быдсӧн Берлинӧдз. Сам дедушка не любил рассказывать. Ачыс пӧрысь дед меным некор эз радейт висьтавны война кад йылысь. Да и зэв рама петкӧдліс ассьыс орден да медальяс. Сылӧн уна награда, найӧ вуджӧны пӧль-пӧчсянь быдмысь войтырлы. Но ме ог ёна шогав, мый таво оз ло Бессмертнӧй полкыс. Ме ӧшӧда пӧль йылысь фотография ӧшинь бердӧ. Бура дасьтысьӧны и праздник кежлӧ республикаса школаяс. Челядь асьныс босьтчӧны уджӧ. Вундалӧны ӧшиньясӧ мыгӧръяс, велӧдӧны сьыланкывъяс да быдсӧн корӧны отсасьны ассьыныс мам-батьсӧ. Из таких, наверное, новых и интересных это... Таво ми ветлам велӧданінъясті да висьталам георгиевскӧй лента вылысь, кытысь петіс тайӧ традицияыс да кутшӧм сылӧн коланлун. Том войтырлы зэв ёна кажитчӧ, сюся кывзӧны. Кувлытӧм полк лои нин збыльысь йӧзкостса традицияӧн. Сӧмын таво ӧтувъя мунӧм тупкисны, медым видзны лёк сулӧмысь. Нӧшта петкӧдлыны геройясӧс позяс фотографияӧн, футболка вылын либӧ крепитны найӧс машина стеклӧ вылӧ. Вы можете совершенно бесплатно оформить. Ті верманныд сетны ветеранъяслысь фото полк.рф.ру сайтӧ. Колӧ сӧмын гижны нимов, звание да чужан-кулан кад. Позьӧ сэсся печатайтны да машина стеклӧ вылӧ ӧшӧдны. Петкӧдлыны геройяслысь фотояс позьӧ ӧтуввез пыр, кыдзи коронавирус кадӧ. Ветеранъяслысь портретъяс кутасны петкӧдлыны Кувлытӧм полк сайтын 6 час чӧж. Сейчас возможностей принять участие в акции намного больше. Конечно, хотелось бы в едином строю с гордостью пронести портреты наших победителей по главным улицам городов и сёл. Но, знаете, на мой взгляд, не столько важно, в каком формате пройдёт акция Бессмертного полка. Главное, что она объединяет всех нас в едином искреннем порыве почтить память родных дедов и прадедов, бабушек и прабабушек, которые защитили Родину, одержали великую победу и спасли мир от фашизма. Колян во ӧтувъя мунӧмӧ пырӧдчисны 60 сюрс республикаса олысь. Акция котыртысьяс висьталӧны, таво тайӧ уджтасас вермасны пырӧдчыны кык пӧв унджык морт. Юлия Момотова, Ксения Лосева, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.